Көрүҥүтүй? Чоккай бытта. Электроприводные сиденья. То суоппар кэнэ. Правда. Бу онон чисто барытын настройкалыгын. Бу спинкатын туун барын электронно оҥороот. Манна көрдөххө буоллаҕына корректор фар. Вот, ини курдук. Көрүҥүтүй бу кэлин диэн ха? Багажникта ровный пол буолар. Чоккай бытта. Туу барын тиэйэ хаһар манна. Бу. Хоп, хоп, бүттэ. Кырдык тахса түттэн кэпсиир буоллахпытына, манна бу лед ходовые огни бар, повороткалара манна сылдьаллар. Чокко дьэ, тубу камералара бааллар, партрониктар бааллар, как у всех, туох диэбит курдук. Повторители в зеркалах. Мантан думаса туох нааданы диэхэ. Онно литьёбут көрүҥүтүй. Хастаах литьёй да? Он аҕыстаах литьё, анаан көрүҥүтүй, чокко дии вообще. Он аҕыстаах буолар эбит. Бу, бу родной литьё буолар, Z комплектация кэнэ. Тонно быһыыта таһаата вообще чоккай оһуобай. Бэйэтэ туох курдук. Тон своеобразная массыына. Тонно билин клиеннабытын кытта кэпсэтиэхпит. Бэйэлэрин санааларын истиэхпит.